Late nambat 2. Topa sathau nilhpa ukna. Bang thu hangin minam dangte siatna dingah kithukhat sim uh a, mite in a mawk nadingpi in sawm sim uh ahi hiam? Leitung kumpite le gamukte in Topa le ama sathau nilhpa langpangin vaihawm uh a, amau hong henna khaute sutatkhia in, amau khaute ei kiang panin paikhia ni ci uh hi. Vantunga a tupa in amaute na nuihsan a, tua Topa in amaute a zahko hi. Tua ciangin hehna tawh amau kiangah thu gen ding a, hehluat mahmahna tawh amaute linglawngsakin, ka mual siangtho Zion tungah ka kumpi ka tusak khin hi, ci hi. Topa thukhenna tu-in kong gen ding hi. Amah in keima tungah, nang pen ka tapa na hi a, tuni-in na pa ka suak hi. Keima tungah hong ngen in, nangma luah dingin minamte ka bawl ding a, leimong dongin na neihsa ka hisak ding hi. Siktawn khat tawh amaute na satkham ding a, belsekpa in beel a denkhap bangin leilakah amaute na dengzan ding hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin kumpite aw, tu-in pil ta un. Leitung gam a ukte aw, tu-in thu phawk ta un. Launa tawh Topa na sem unla, linna tawh a khe nam un. Tua hi kei leh amah sinso-in lamkalah nasia mang ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amah heh pakpak hi. Amah a beel khempeuh mi nuamsate ahi hi.